Siyabulisa ke kunkhosi wentokazi egameni lenkosi uJesu, amen. Siyabulisa egameni lenkosi uJesu, amen. Siyabulisa egameni likaYesu, amen. Sibulisa egameni likaYesu, haleluya. Gameni lamandla. Tumhlabeni soqoqoza ngalo umnyango wezulu. Alikho igama elaziwayo ezulwini nasemhlabeni naphansi kwamanzi
kwaziwa igama likaYesu. IBhayibhile amadolo kumele agobe egameni likaYesu. Nakanitshoni ilanga amadolo siyawagobisa egameni likaYesu. Hallelujah. Hallelujah. Emhlabeni amadolo ayakhona. Ezulwini amadolo ayakhona. Egameni likaYesu. Igama linamandla. Igama liyinqaba. Uthi lithi lethu. Sinalelinye. Sinikwa igama likaYesu. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 4 verse 7. Izolo sithethe ngencwadi kaJeremiah chapter 18. Apho uJeremiah kuthiwa makehle aye to the potter's house. Kuthiwa wafika khona wabona umbumbi ebumba ivessel. Wayibona ivessel ichithekile esandleni sombumbi. Kuthiwa akayithatha udongwe walulahla labe luchithekile as long usesandleni sakhe. Kuthiwa waphinda wenza another vessel ngokwendlela yena bona ngayo. Sathi izolo isizathu sokuba the potter isakhe isenze kungokuba there is a standard efuneka sifikelele kuso. The standard is Christ. Uthi ukuze thina sibe conformed to the image of his son. Sikhona istandard esibekiweyo sokuba masifike kuso. The image of his son funeka ibonakala lapha kuthi. Njengoyenza nje le vessel uzakwazi ukuyenza awubona into image yakhe ikhona. Kube kungona ikhupha ibhekeliswe iyothengiswa wena ithwele image. Uthi uyazi ngelimini lekhoyi inabuso bungabani. Which image yakekhoyi? Uthenga Kesare. Uthenga Kesare to Kesare. Esikaphiko kuthiko. This all is an image, man. Image of God. Siyambhathe the character of Christ, the attributes zakhe sizambhathe. Sambathe impawu zakhe zikuthi. Okokuqala, there is a standard kufuneka sifikele kuso. The image of Christ ibonakale kuthi. What is the second? Asesibili xa usifundele. Isizathu sokuthi kwathatha ixesha the potter to make the clay. Because ayigalela. Ukuze azayigalela. Uthi mayilese esandleni sam ndiyenze. Ndiqiniseke uba yiyo ile nto ndifunayo ngoba ndizawugalela into. Uthi lithwele ubutyebi ngezinto zodongwe. Lithwele bona. Thixo wenza irisk enkulu othatha the treasure ayifake kwizinto zodongwe. Umbuzo wakho kuthi kutheni? Mna kwasandiphume. Ndilwa imfazo emveni kwenye imfazo. Uthwele intoni? Thwele the treasure. Iyakhangelwa. Umuntu oyikhangelayo. Uthi lithwele ubutyebi ngezinto zodongwe. Obutyebi obugalela kwenye ikhonteyina ifuneka the clay nebenyenza. Funa yona. Ithwele uThixo. What is the reason?
before I consider that uhlonguza kaloku nje ezaloku nje azinawulinganiswa nokukakawe obusemzamthini ngoba the treasure eliphetheyo kuni isezawutshiywa. Uthi I consider, I recall, ndithanda ujonga kodwa I consider that the suffering esingena kuso it cannot be compared with the glory that is going to be revealed. In the English, the glory that is in you. Ikuli ngekizawutshiywa ayizosuka zwini ilapha kuni seyifakiwe ilapha izawutshiywa ngexesha layo. Unfortunately, this is the time yoba ivele nani sifike kwelo xesha yokuba the treasure ezithwele ngezitya zodongwe ebejonge idongwe kanti abayazi noba udongwe luthwele the treasure of God. Suba nangxaki bakujonga ezudongwe bayazi what is inside of you. Awuyazi uzayibona namhlanje. It's going to be revealed. Uthoma ngizotsho ebusuku ndithi namafu uwabona. The glory is going to be revealed. How? UMoses utsho wathi ubuso bakababugqume. Hayi sikhonza ubuso buthile kini ngoba the glory sijonge sifele like a mirror. Unayona the glory of God. Namhlanje God is going to reveal what is in us. Akasiyazi izakothusa sijobudongwe thina kodwa ikhona into efuna uthilwa nguThixo lapha kuni. Uthi Yesu ngenxa of the joy that was in front of him, he endured the cross because realized Noah, I'm going to be glorified. As a Jew, we endure our cross. Siyethwala ngoba ikhona into ezawutshiywa. Siwutheyona. Consider that it was divinity. Consider them. Consider now. Consider. Let me show all this in the consider. Right now, Father, this one is this is the time God wants to fulfill Elohim. He's going to reveal what is inside of us. Nothing goes off the earth. The reason we can up. The reason we can up. God wants to judge. Mfaxa. The glory is a dreamer. A dreamer. See, a dreamer namhlanje. I say Ephesians chapter 1. Qale. Ngoba ngifuna u9, u8 and 9. Hayiqale simamele. Kristu lo asisikelelayo
lwakhe ukuze kudunyiswe uzuko lobabalo lwakhe awasibabala ngalo sikuye othandiweyo esinayo sikuye inkululeko ngokuhlalelwa ngegazi lakhe ukuxolela ngokweziphoso zethu ngobutyeni bababalo lwakhe awaluphuphumisela futhi lunabo bonke ubulumko nokuqonda esazisile imfihlelo yokuthanda kwakhe ngokwenkokhelo yakhe awayimisayo ngokwakhe. God did what he had proposed and made known to us the secret plan he had already decided to complete by means of Jesus. Namhlanje kuzodiswa amahlelo. Kuthiwa there are secrets zafihlwa before the beginning of the earth.